Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei tun riu ta re. Asai nanu bu tarik 11 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam ta khou. Imphal, February tarik 10. Litan Village, Ukhrul District khou Tangkhul Naga le Kuki kakhou latlu naina bammei lungc khou social media khou rui anti-social elements tiipat mbu nuhmei tuang naimei zaeng rui Government of Manipur rui Ukhrul District khou zaeng 5 khang internet services ban sw kan the. District Magistrate Ukhrul rui curfew louna bam sini Litan khou kaisam 24 mbu hei mei ntei lou bam the twna cham tei rui tithay kan e. Kumna mi lungc khou tei 21 hei Tangkhulmei kai e, kumna Kukimei nunc kai rui kathumh mei rui rawlou bam the twna sa kan e. Kumna Litan area khou ntaw ntaw ni latlu hei naina bammei zaeng rui internet tei kaganv asa khang thinglou kan tuang e. Manipur Police rui kalam akhat sa nthan pat kanmei khou security forces rui kaimei nteimei khou kazauh e twna social media khou tiku gei kanmei tei alatmei cham de twna sa kan e. Kaimei ntei bammei cham chumei ganv khou police nunc guay ruina fire brigade ta kawlou tuang e, mi tang tei khwang khat daw tang army nunc guang dat kan tuang e twna sa kan e. Chambaihmei khou rui mphang dat kanmei khou Manipur government rui internet khatni data services hei Kangpokpi khatni Kamjong district tuang kabam asa khou ni February tarik 10 khou rui zaeng 5 khang ban sw kan the. State Home Department tuang order khou tei internet services hei February tarik 10 khou rui suspend sw kan the, mi khou tei broadband, VPN khatni VSAT connection ni kazauh puni twna sa kan e. Imphal, February tarik 10. Manipur tuang Tangkhul apex body Tangkhul Naga Long rui Wang Tangkhul region khou kaisamhmei ntei khatni rih ban sinsina tamei ka bammei khou hei emergency declare sw kan the. Cham theilayna Sarphung Sikibung village khou latlu patna kaimei ntei bammei khatni Kukimei nunc khwang e twna lwmsimei nunc rui rih ban sin automatic rifle sina ka bammei zaeng rui mi tuang region hei emergency kau patlou the twna tithay kan e. Mi da khou government rui internet services hei zaeng 5 khang shutdown sw bam the, mi tei alatmei cham khatni kasiamhmei cham tiipat mak khang internet tei thing kan tuang e. Imphal, February tarik 10. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui February tarik 10 Bir Tikendrajit International Airport, Imphal khou rui SpiceJet Airlines flight services hei Imphal khou rui Guwahati, Kolkata khatni Mumbai samnimei khang flag off swlou kan the. Manipur state khou rui baihmei kaidai nunc thang chiuna sam alam nimei hei development daihmei akhat the twna state tuang authority nunc rui laalou bam e. February tarik 10 nung SpiceJet Airlines flight services launch swmei mung khou tei Chief Minister Y Khemchand rui Prime Minister Narendra Modi tuang Viksit Bharat Vision khang ta thuanckumei ndauh kan e, kumna asei thu Manipur ni Viksit develop hei guang bam the twna sa kan e. Manipur khou latlu rui state pang tat kalumei nunc khang airline services rui kage nai liangmei akhat swna bam the, kummei zaeng rui airline company nunc rui mansei guay khang kakhatlouna airfare seimei guay rui laa ngam nuhmei man khang kailou o twna CM tei rui changhuay kan e. SpiceJet Airlines launch swmei mung khou tei Chief Minister rui passenger rey liangmei Imphal khou rui Guwahati tat nimei khang boarding pass tiipatlou kan e. SpiceJet Airline launch swmei ganv khou tei Lok Sabha MP Dr. Bimol Akoijam, MLA Thanga AC, Tongbram Robindro Singh, MLA Chingai AC, Khashim Vashum, Additional Chief Secretary Anurag Bajpai, Director Transport Khumanthem Daina, Superintendent of Police Imphal West Khetrimayum Sivang Kanta Singh khatni Airport Authority of India tuang officials nunc rui kazauhlou kan e. Imphal, February tarik 10. Coordinating Committee on Manipur Integrity theilayna Litan Village, Ukhrul District khou Tangkhulmei le Kukimei kakhou latlu naimei kaimei ntei bam gaymei hei nchumhna agay agi tuang ramh e, mi hei kaganv gay si thangc rui latlu pat khang karang rang guangmei tuang di the. February tarik 7 nungc rui kahouh kanmei latlu tei proxy politics de twna COCOMI rui sa kan e. Kumna mi tuang latlu guang nimei hei state authority rui thau swlou makna guang kan tuang e twna sa kan e. COCOMI theilayna Manipur khou communities nunc rui ryanrana suri khang bam e tiki New Delhi thangc bammei policy makers nunc rui investment zanc khou Manipur latlu khou rui gangmei laa tu bam the twna sa kan e. COCOMI tuang statement khou tei Suspension of Operation Pact hei kalingmei chuzaenghmei tei nai khang sign sw tuang ramh e tiki mechanisms akhat swna control sw bam tuang e twna sa kan e. Litan Village khou ntaw pat bammei latlu khou rui ganv khat sini ngammei tei laatow ni tuang ramh e tiki state ti hei kalang tiipat mbu khang sw bam tuang e twna sa kan e. Imphal, February tarik 10. Manipur Deputy Chief Minister L Dikho rui February tarik 10 nungc chamlamei khou sa ndauh kanmei khou Litan Ukhrul District khou Tangkhulmei le Kukimei kakhou latlu tiipat kahouh kanmei nunc ta phupat khang authority nunc rui taanv sinthau bam the twna sa kan the. Kumna stakeholders guay le twna chuzaenghmei guangdat khang taanv sinthau bam the twna ni sa kan e. L Dikho theilayna Chief Minister, security forces khatni civil society groups guay le twna lamna taanv sinthau bam the. Kumna kaniw rui community tuang leader nunc ta pary ra khang sw bam the. Kumna kading khou na chuzaenghmei guang mak bam nuh e tiki latlu hei zaihmei lungc khou gaymei dat bam nuh the twna sa kan e. Kohima, February tarik 10. Nagamei culture khatni chabuan nunc tuang talent hei kandih kapwm lian pat ngam khang tamhmei swna Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio rui Naga International Studio, Tophema, Kohima District, Friday nungc tei launch sw kan the. Kumna kamung khou tei Oscar winner composer AR Rahman rui ni guang kazauhlou kan e. Naga International Studio laanc patloumei hei rui Nagamei chabuan nunc kadai swna artists, musicians, film makers khatni storytellers nunc rui kadaw chamei laatow puni the. Mi tuang studio khou hei professional infrastructure khatni global exposure hei North East pang pat makna sinpiu tow puni the twna cham tei rui tithay kan the. Tamenglong tingnai luan. Nanu bu tarik 11 kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanu bu tarik 12 kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kanganv mak nga thuanc ku the. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.